Youth Festival arui sitame CM bungalow along ke itum Karbipimar atum a-line a-line lo poisa chohang aphan kedam. A-line a-line, line pati seset. La pharo isi hini kelongji aphan. Lake chetherak meme alam lake. Ning arong meme alam kali. Lake. Itum akhei atum dopik lang bang theklo lake. Kalang lo. Itum asar J I Kathar aniva ningje Karbi atum 90% ke mud plaster hemsi donanglang. Inghan kivi ta hem. Jo pedap an kechui aphan ta ajakong mane kelong aphan ajakong ave. Kalang. Lapuson angdeng si dolang. Nanglitum ke ration card asang mele non kecho kali kente. Ration card asang ko-an lo kecho me doi ke. Lasi nangtum sakuri le pinon, contract account le pinon, mesen account le pinon. Anke ba CM bungalow along vang pen a-line nangpatidun joklo pharo isi hini kelongji aphan. Lake mesen angthek kali. Lake party lake nangtum kechepahai kechepahai bolang lake. Kemesen angthek kali lake itum akhei aphan lake. Isi ban sakor si itum akhei aphan nangtum pinchongdetlo. Non BJP sorkar atum. Lasi itum pubomlo, ahokpet alamlo. BJP sorkar Karbi Anglong nangcharilo pen ke keduk akhim si ingthurplut ke angthek ke daksi klangdaklo. Lapen neli pudun nangtum ke BJC, neli ke nangtum lalo. Nanglitum Karbi Anglong arat aphan diya chohangvek nangji lake. Nangtum Orunodoi amen kether, ration card amen pen kether, hemso amen pen kether, job card amen pen. Job card amen pen kether. Rat atum hemso kelongji aphan, Orunodoi kelongji aphan, pine ration card asang kelongji aphan le nangtum aphan vote nangkepi kali. Kali. Ahokpet abang ke hemprek apharman si vote nangkepi. Sakuri apharman si vote nangkepi. Kalang. Contract mesen akam kelong aphan si vote nangkepi nangtum aphan. Lasi nanglitum pini chobaidetlo ningkan 13 angbong. Lapusi nangtum rat aphan chua diya chohanglo. Athe nangtum sorkar vangve aphrang rat aphan kechak nangtum autonomous state vanpo pusi nangtum kechak. Sakuri nangpo pusi kechak. Pa development po pusi nangtum kechak. Ta nangtum pini klemkledetlo. Lapusi lake rat aphan diya chohang nangji nangtum. Lahenlo alam abang ke. Lasi nelitum asar J I Kathar, APHLC president, alangli kedamtang state media along lam kaningje, APHLC sorkar kevanglo pulote autonomous state aphan aphrangsi kam klempo. Lapen ke inglong akhei do-an aphansi sakuri tame pinong lapo. Contract kam ta do-an tame pinong lapo pu. Laheihui alam kaningje pen apotsi, autonomous state mapelongpo pu alam kaningje pen apotsi CEM Tuliram Ronghang kehai abang ke J I Kathar aphan ke-attack pusi nelitum ke honde damlo, pen thekdam longlo. Pi apotlo, alangli anti autonomous state ma. J I Kathar kehai autonomous state alam kaningje pen apot nangtum ning kesolo ma. Lake nangtum klem nangji. Autonomous state ke lake anuttin a-Karbi atum alongsi, lake aning alongsi dolo. Lapusi labang ke nangkamphil nangne. Lalo. Lasi Karbi Anglong arat along chiniri nangtum media hoi pen. Ilitum, rat atum, itum Orunodoi amen pen, ration card amen pen, patta amen pen, itum aphan nangkether nangkehap along, itum pheredun nangne. Nangne. Alanglitum lake nangkether ta, aron pen lake klem un-e lake. Jongsi komatne a-ration card nangkethan abang do, komatne Orunodoi nangkethan abang do pulote nelitum aphan nangpachinilo. Aron ateng pen chesong nang, komat tong haiji ne. Court si ajakong do. Aron athak itum namune, aron aber si itum do nangji ne ta. Si aron do, Orunodoi a-form along sitame, lake BJP, lake APHLC, lake Congress pu lake tok ave. Ave. Nang ladak, dak amonit kalima kalang ma. India aso kalima kalang ma. Nang Karbi Anglong amonit kalima kalang ma. Halasi nangpangthek. Ration card amat asong thalo. Dak kedo amonit kalima kalang ma. Halasi nangpangthekji. Halaso ateng si pini kelong. Ahok alam lo. Non dak nelitum kedo angbong ta ration card do kente. Ahok alam. Ration card do. Ta ration card lake long ahut ke lake nang BJP ma, nang Congress ma, nang APHLC pu nang arjuje. Arjuje. Office along. I card nanghanglo, document nanghanglo, document submit lo, ma verify lo, longlo. Lasi kiludet a-Karbi atum aphan nangpamanghulo, nangtum manghudun nangne pusi nangtum aphan nangchinirilo. Kevangthuji arni, ilitum lason kepamanghu asai pen nangklempikji, lasi Karbi Anglong arat aphan chiniri thuli thotlo, ilitum manghudun nangne. So, nai alam abang ke rat aphan hanthe dipjoi. Amat latum abang, non abang ke la ration card, patta amen pen, Orunodoi amen pen, PMAY-G hemso amen pensi latum rat along atum dambom, campaign dambom. Rat atum akenangsot nai kopilo? Rat atum Karbi Anglong arat akenangvekji abang ke lake autonomous state. Ha autonomous state alam abang ke latum rat aphan klardak alam pen than ahi dalo abang ke. Athema Latum non ningkan 13 paralo sorkar kechari. Lapen BJP sorkar ke lake Hemprek ke vanthekthe veklo, latum ta chechini pemelo. Non abangke Hemprek alam kethan haiji kali, autonomous state ke-implement thekji alam ke badetsi, non abangke rat aphan abangke PMAY-G ahemso, latrine ahemso alamsi than ronglo. Tangte rat atum alanglitum aphan vote kipi ke la latrine ahemso kenangji aphan tong vote kipi ma? Kali. Autonomous state amen mesi vote kipi. Athe itum chini, Rajnath Singh, Amit Shah kehai atum, L.K. Advani kehai atum, autonomous state mate Article 244A na-implement pu pu rat aphan kechak ajoinesi rat atum ke vote kipi ke dam aphan. Sita non abangke autonomous state alam abangke atum dipjoi, patujoi si non abangke latrine ahemso. Ha? Latrine ahemso, hemso amen pensi Karbi Anglong arat aphan nangtum manghui masi atum ke thai rong. Amuhe ta Lumbajong CC president ningjelo. PMAY-G ahemso laheihui ke lake central scheme lake. Dak council along bonai mo scheme kali lake. Ration card sitame lake dak council along bonai mo ration card kali. Karbi Anglong desi ration card dolo ma kali ke non. Non Meghalaya la son son ke ante. Meghalaya ke BJP government kali. Hadak non ration card do ke ante. Mizoram lo son son. Non hadak ration card bang longbom ke ante. Hemso ta longbom ke ante. Telangana. Telangana la son thalo ke ante. Telangana la bang hadak ke BJP kali, hadak ke Congress sorkar. Congress sorkar. To hadak ke bang hemso longbomlo ke ante. Orunodoi, lahai Orunodoi bang la Assam along ne alam chinum de semi. Hala hemso tho ration card ke longbomlo. Longbomlo. Ante kopi athelo, itum a-CM atum la ration card amen pen rat aphan kether nangji ke. Non ke BJP along vangve pulote ration card ne ingthan pongji pusi CM akehai labangso alam kaningje ke amethang aphan lake chetherak duk nangji. Lapen chijinso duk nangji arat aphan. Ilitum theklong, alangli methang ahem kachikim abangke kuti 200 pusi a-record nangklang. Abat la. Oh, abat la. Ta ai, arat aso aphan abangke la hemso amen pen ta therai la. Alangtum ningve si ibong ahor anam si alak lekai. Di, sita non la ration card inut pen linpho ha kipi alongsi latum nang aku chother dun tholang. La chiklo jon pen lata linpho inlong ni kelong. Lasi CM akehai abang, laso alam kaningje abangke lake CM angho pen kebar nangji alam kali lake. Lasi lake ningduklo lake, Karbi Anglong arat ningduklo lake. Lapen J.I. Kathar akehai aphan pulo, alangli ajat nangpithekthe nangtum aphan pusi kipu. CM akehai, nangli arleng kethe manme aphrang Karbi Anglong arat aphan kopilo kerap ke ante. Halabang than tha rat aphan. Nangli arleng kethe manme aphrang, CM manme aphrang, nangli kopilo rat Karbi Anglong arat aphan keklempi ke. Langdam sinang, J.I. Kathar akehai ke, alangli sakuri klembom un ahut, dak Diphu kedovek atum aphan, bang 11 use Karbi atum aphan akejoi pen sakuri kipi. A-record nangji pute paklang thek nelitum. Lapen lason thaksi, Karbi Anglong angtan kedo Karbi atum aphan ta bang ko-an sakuri kipi. Jongsi laheihui a-record a-video ta nangtum langji, langtum duk pute nelitum non dampo latum non. Enam pu, lahai report. Alangli pibomlo suta, ajakong do-an pibomlo suta. Lake itum chini, Karbi Anglong arat chini. Lasi, J.I. Kathar ke nangtum aphan ration card nangpithekthe tong ho, hemso nangpithekthe tong ho, patta nangpithekthe tong ho pu, laheihui alam ke lake political language kali. Lapen itum arat aphan laheihui alam manghu nangne, BJP atum abang. Lake ning jangje me alam lake. Itum Karbi atum dukdet amat, ludet amat, lapu-an nangkachongthui abangke nangtum ington melo lake. Ahokpet alam abangke nangtum dipjoi, autonomous state alam dipjoilo non. Lapen ke Karbi Anglong arat kenai kopilo, amuhet pulo number one, no, autonomous state. Number two, kerengji aphan sakuri nangji. Itum amun itum. Non ke sakuri kipiji kalisi, non ke ther thurong. Ration card aphan, ration card amen men ther thurong. Are idon hem jongsi sakuri, government sakuri dolo pote, 30,000, 35,000 ke longji. Idon hem jongsi 30,000, 35,000 achiklo jon vang long pulote, halaso hem ke isi kachingthur avarsai ke longpo. Non abangke labangso sakuri kipiji ke aphi alam lo, la non Orunodoi, 1250 toka atangka si kemenei asakuri lo pusi nangtum than rong rat aphan ta. La Orunodoi helo ma kemenei asakuri lo ma BJP atum kepithe. Bang akhei aphan kedamtang lo men 3 months aphrang teacher 215 appointment pilo. 215 a teacher a post pen Karbi atum bang thong bang phli nevet kelongdun. Bad baki sob keche society Karbi Anglong a teacher appointment kipi. Anke la nanglitum abang ke la 1250 toka Orunodoi kipi henlo, kemenei asakuri lo pusi itum Karbi atum ke amei nong thap thot lo. Hala itum Karbi luder boyo, o la halo kemenei asakuri lo pusi matha rong lo. Ha bang akhei atum abang ke chiklo along suri thomkep suri phlikep atangka abang chodeng bomlo. La halo ma CEM atum rat aso aphan gyan kethap nangji. Lapulo pute itum kosonsi itum aphrang dun theklang. Lapen ke itum theklong contractor atum aphan bill amatsi pipe, arleng contractor atum aphan. Lapen non itum isi alam karjulong, central pen kevang a-scheme akam do-an, a-contract akam do-an ta sok angtan pen kevang keche atum aphansi pilap. Netum chini dun ateng pulote long phri phri lo lahai hui alam ta. Lapen CEM akehai mata kedamtang ni media thenu ningjelo ke, non laso flyover ta bang keche aso si klem. Non dak Diphu IT pen ha pen university kedam atovar, Promple atovar, lata keche aso si kipi pu. Ha Borpung Tarapung na kepon atovar akam keklem ta keche atum si klem pu ke CEM akehai masi ningjelo. That means Karbi Anglong economy ke Karbi atum along kedo kali. Non keche atum alongsi do. Ata itum Karbi atum ke la ration card, Orunodoi amen pen nangkut thehai la. Lasi nangli lapuson alam kejunu alam keduk det, kachini det akhei aphan, arat aphan son kepalu asai abang ke nangtum ingtonkok si keme. Lake itum adet lake chingthur ne. Nangtum sakuri pinon, mesen mesen a-contract kam pinon. Lalo pute itum adet chingthurpo. Jongsi nangtum Lumbajong Constituency Committee ahin pen, APHLC Committee ahin pen, nanglitum media aphan nangkachopha ateng pen, nanglitum nangpale thek apot, nelitum ahin pen nanglitum aphan akero pilo. Pini nangkepha inangkok alamthe ke lahenlo. Kedamtang ilitum Karbi Youth Festival jutdet pen puthot BJP atum Singhason constituency along Purthimi Akemang pu isi alangtum program enlo. Labangso Purthimi Akemang pu along akehai Tuliram Ronghang, nelitum APHLC a President Sir J I Kathar aphan alangli pulo. J I Kathar ke sang ration card lapen sini ingti ta ron thekthe pusi alangli pu. Tangte alangli inut CEM amonit rat aphan lahai tong than dam nangji ma? Ma tangte rat akar-i Hemprek kangthim keklem piji tong alangli la CEM arpu alangli kedenglo. Lasi jongsi alangli CEM arpu ingni tan penta keklem kedamji aron chechinine lang pulote alangli CEM anghoi pen suntuk si me. Athema alangli haladak J I Kathar sir aphan kipuchot lapu kali, rong asor aphan sitame alangli pulo, ration card ta ingthan-etji, jongsi BJP aphan vote nangjokji te pusi alangli haladak rat angno keningje. La jongsi keningjelo pulo tangte lake rat atum ta chini nangpo lake, nangketherlo lake. Tangte alangli inut CEM amonit si rat aphan kether kehap akam si klem thurong le pu tangte alangli CEM a-ot masi kalilo lake. Lake rong chainong kevi atum atenglo lake. CEM amatsi kalilo lake. Apotsi non kevangjilang abangke alangli sitame CEM, Chief Executive Member pu labangso anghoi kangni along abangke alangli labangso oradur abangke chokche. Lasi la oradur chelar nangji. Lalo. Lapen alangli non labangso alam rat aphan pulo, Purthimi akemang along ningkan isi akangthim latum laso purthimi akemang mane patta, longle patta alanglitum rong asor aphan keronlo. Ko-an a thousand ne le-etlo, a lakh ne le-etlo pusi alangli pu. Sita ladak 1.01, 1.0, 2.0 pu an abangke non 2.0 angdeng latum enbomlo, klembomlo. Kopi apotsi non la election jutdet te 3.0 alangtum klempo pu kaningjelo lake. Pi apotlo ante la ikovet pen somardet pen la rat aphan kadokave apatta pa keparon-edet ke. Alam abangke election kachepahaiji aphansi alangli lahai akam sitame keklem lapen kengkam ta kachejor lapen rat aphan kepamanghu lo akamsi laso BJP asorkar atum ke non klembomlo, dambomlo. Komane ration card amen pen, konane job card, lapen hala hemso. Lake sorkar akhi ke lake, lake CEM Tuliram Ronghang akhi kali lake. Alang akhi pen le la job card ta kevang kali. Alang akhi pen le, alang akhi pen le hala ration card ta kasomar kali lake. Alang akhi pen le hala hemso PMAY-G ahem, IAY ahem ta kevang kali lake. Central scheme lake. Central pen bang nangpilo, keduk kelak atum ladak ko-an aphai doma pulo, laso aphai ateng pen council pen ili kelo nangji aron dolo, la lolo. Government atum inquiry vanglo, survey vanglo, laso ateng pen longlo, lasi laso keduk kelak aphai la-an long, hem longle kelongle dolang ladak. Government pen keron ahem longlelang. Government pen ili kipivek nangji scheme longlelang pu. Laso aphai en pensi ladak la department atum kelo si lahai PMAY-G ahem punon, job card aphan punon, lahai nangli an tam ba ration card punon sitame ha central scheme, central pensi lahai nanglo. Lasi lahai alang cheparo ka-idam nangne. Lake keheno nai akam lo, lasi mo non aphi kevangjilang arni sitame lason ma alangli klemkledet nangji. Lasi neli ahin pen abangke alangliphan lapu-an pensi than pachinilo. BJP a-party atum